Me whero te upoko. Ka rū ana te whenua, ka oho ana mātou, ko au tērā i hemo ki waho atu o te kuaha a taku tama, ka auē mai tōna reo hītawe ki au, i te nui o tōna wehi i te pōuriuri, ka ohorere i te mōhio e tīkokikoki ana te whenua. I raro i ō mātou waewae pēnei au ko ia pū hai whirinaki māku, ā, anei ahau e whiua kētia ana e ia anō nei e eke pūru hiko ana ahau i tētahi pāparakauta tekihana, engari kai Ōtautahi kē ahau Kāre hoki au i mōhio i reira ēnei ripa hapa, kāre e kore ehara i tētahi te hē, engari e mahara ana mātou i kitea rā te kupu whakawē i ngā pukapuka e pā ana ki tēnei whare, e whakarārangi mai nei i ngā mōreatanga, heoi anō ko tā te rōia e mea mai ai, he tikanga ōkawa noa iho, tēnei kāre tonu pea e pupū ake ko wai hoki i mōhio i te i konei ēnei ripa hapa, e pupū ake ana i raro iho i a mātou, kai raro rānei, kai waenganui rānei, kai runga ake rānei, kai roto tonu rānei i a mātou, mehemea noa kāre i hangaia ngā whare ngoikore kua kore e hinga kino nei i ngana rātou ki te whakamahi i te ture terra nullius, engari rā, he aha kē tā rātou i whakaaro mai ai, kua roa mātou e noho nei, e ai nei, e pakanga nei, e hī, e hī ika nei, e whakairi nei i ērā ika kia maroke ai, e hōpara nei, e tunu nei, e taki nei, e taki karakia nei, e toto nei, e waiata nei, e mate nei, e muri aroha nei i tēnei whenua mō ngā whakatupuranga e hia kē nei nō reira nā te whakapapa i mana ai, nā mātou hoki i mana ai, nō hea kē te pōhēhē he mōtika tō rātou ki te whenua ko tōna tikanga E noho wātea ana me wero te upoko te kī tonu a tōku pāpā i taku rongotanga atu i tēnei kōrero ana, āna pēnei au i kī mai ia me whero te upoko. Head red. The earth shook us awake I fainted outside my young son's door when his high-pitched voice called his fear towards me in the darkness. The shock of knowing that the earth is not solid beneath our feet. I thought it was the one thing I could rely upon, and now I am being bucked as if riding an electric bull in a Texan bar, only I'm in Ōtautahi, and I never knew we had these faults. No one is to blame, surely, but we recalled seeing the word liquefaction in our house documentation listing potential hazards, and the lawyer said it was just a formality, not likely to occur. Who the hell knew we had these faults beneath us? Are they even beneath us? Are they in between? Are they above? Are they in us? If only we did not build such high, brittle buildings, they wouldn't have tumbled down so destructively. They tried to apply terra nullius. But what did they think we were? As we had been living here, fucking here, warring here, fishing here, hanging up those fish to dry here, exploring here, cooking here, intoning our karakia here, bleeding here, singing here, dying here, grieving here, for generations upon generations. So the whakapapa says, so we say. So how could they conceive of a right to land that was supposedly unoccupied? They need their head read, as my dad would say, only when I heard him say that, I thought he was saying they need their head read.